Достоин ты каждой песни, что мы можем спеть. Достоин всей хвалы, что мы вознесем. Достоин ты дыхания в нашей жизни всей. В тебе живем, в тебе живем. Иисус, имя выше других имен, ты выше других имен. Иисус, лишь ты один, кто спасти силен. Достоин ты дыхание в нашей жизни всей. В тебе живем, в тебе живем. Куды нас пасылае Езус? Пытаецца святы Айцец і сам адказвае. Няма межаў, няма абмежаванняў, пасылае нас да ўсіх. Евангелія для ўсіх, а не для некаторых. Не бойцеся ісці і несці Хрыста у кожнае асяроддзе, таксама да тых, якія здаюцца найбольш аддаленымі, найбольш абыякавымі. Дарагая моладзь, Пан Езус на нас разлічвае. Будзьце вернымі і паслухмянымі Богу, як Марыя, наследуйце яе ў пакоры і служэнні, а тады Хрыстус вас не падвядзе, будзе з вамі заўсёды. Будзьце добрымі, прыкладнымі у вялікай справе новай евангелізацыі. Амен. Святый, нет таких, как ты, Бог, нет тебе подобных. Не открой глаза, чтоб видеть, кто ты. Знать хочу тебя, Бог, и знать твое сердце, да любить мне тех, кто рядом. Па прыкладу Марыі буду служыць Пану, бо ў ім надзею і радасць. О Марыя, Маці, дапамажы у служэнні, каб выканаць добрае маё прызначэнне. Па прыкладу Марыі буду служыць Пану, бо ім радасць і надзею. О Марыя, Маці, дапамажы у служэнні, каб добра выканаць маё прызначэнне. Па прыкладу Марыі буду служыць Пану, бо ім радасць і надзею. О Марыя, Маці, дапамажы у служэнні, каб добра выканаць маё прызначэнне. Святы, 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 святы Пан. Святы, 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 святы Бог Уладар. Сердца открываю я, руки взношу до Тебе, мой Бог, войди и с нами будь. Сердца открываю я, руки взношу до Тебе, мой Бог, войди и с нами будь. Святый, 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 святый Пан. Святый, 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 святый Бог Уладар. Святый, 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 святый Пан. Святый, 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 святый Бог Уладар. Сердца открываю я, руки взношу до Тебе, мой Бог, войди и с нами будь. Сердца открываю я, руки взношу до Тебе, мой Бог, войди и с нами будь. Сердца открываю. Рукі ўзношу да Цябе, мой Бог, вайдзі і з намі.